«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Сине-зеленый. Күкле, йәшелле. Сине-зеленый цвет. Күкле, йәшелле төҫ. Сине-зеленый цвет. Күкле, йәшелле төҫ. В Башкирии охраняемое государством озеро Ургун окрасилось в синий-зеленый цвет. Башҡортостанда дәүләт тарафынан һаҡланған Өргөн күле күкле, йәшелле төҫкә буялған. В Башкирии охраняемое государством озеро Ургун окрасилось в синий-зеленый цвет. Башҡортостанда дәүләт тарафынан һаҡланған Өргөн күле күкле, йәшелле төҫкә буялған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».